أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، haray musiɓɓe yiɓɓe, hannde ɗoo ko tenen 1 lewru août 2022. Fewndo ɗoo, geeƴe on hino ɓatii ɗoo, on est à 19 heures passées de 52 minutes, ko ɗum woni geeƴe on haray no fuɗɗaade. Haray kun ɗoo ko direct un improvisé, kun no wi'irɗen non ka titre meɗen ɗoo, eɗen mari hannde toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden ko ko tawata on fof o yi'i ndi ngaari nagge, laheeri hino ukka e nder ngayka. Essence hibbaama nder ton, ɓe hendo lekkun almeti, ɓe kasta, ɓe sunna ndi ngaari nagge. Tawndi ndin ndi gaynaali maayude taw. Ko honto ɗum waɗi? Ko honde tuma ɗum waɗi? Ko honɗum waɗani? Ko ɗum ɗoo woni haray toɓɓere meɗen aranere nden. Si Allah jaɓi, haray en yewta yer ko humpitiɗen kon. No mi wi'iri non, kañum kadi haray ko ɓuri hittude kon, hinaa ka waɗi ɗon e saa'i ka waɗi ɗon, ko honɗum waɗani kon ɓe waɗi, haray ko ɗum ɗon ɓureten yewtude fii mum. Fii non en waawu faamude ɗum ɗon moƴƴa, goɗɗo wi'i ɗoo, Zérékoré, ke hakke mi ndaara ɗoo direct, Zérékoré, Tour Salut, bonne soirée, ok, parce que fii affaire Zérékoré no e ɗum on ton, ko ɗum waɗi si ndaari ɗoo, so tawi haray goɗɗo gonnun kon information jonni ɗon pour corroborer ko tawi kon hiɗen humpiti. Haray kon ɗum waɗani yuɓɓindiren ɗum ɗon kañum kadi ko waɗiri senngo Mali kon en 2020, ɗum ko e lewru juin. Goɗɗo goo wi'eteeɗo Moustapha Diallo Farabanna, kañum kadi ko tawno waɗi ɗon ko nannditi e muɗum. Aren non kadi yaaren ka senngo diina, kon ɗum woni firo nagge ngen, ko honɗum kañum kadi woni haray ko ɓe waɗiri ɗum ɗoo fii tabintingol ko yewtuɗen kon. Ko ɗum waɗi so nanii ɗoo cortewol wonnoo ngol e janngude ɗoo ngol ko Suuratu Yuusuf, tawngol ngol en nanii ton koyɗol lanɗo on ka o tawata kon o hoyɗi na'i tekkuɗi jeeɗiɗi e na'i yooruɗi jeeɗiɗi. Kañum kadi kon ɗum wonnoo signification mum fii e yuɓɓindir e kon ko tawata ɗon fii e yaltintin e kene kon ɗum ɓe waɗiri ɗum. Toɓɓere nde meɗen ɗimmere nden ko ko tawata haray no gasa on humpitaaki fii muɗum, mais ɓe ɓe innata DEA, ko Direction Enforcement, fii ɗuma ko Drug Enforcement Agency on, ko ɗum ko agence américaine pour la lutte contre drogue on. Tawɗo on fewndo ɗoo himo ka lokooji meɗen, ko ɗum woni o naati ka leydi Lagine heɓi balɗe. Ko tawata ɓe jaɓaali on yeetaade fii muɗum, men anndina on kon ɗum woni ko addi ɓe ton. Ko honɗum kadi ka tawata yuɓɓindiren ɗum ɗon e coup d'état tawɗo on. Plus hiɗen évolude, plus hiɗen yi'ude kon ɗum waɗini coup d'état on, heɓen kadi information ji. Hannde ɗoo non mi faalay on saakito moƴƴa nde yewtere, sabu toujours min nay on saakite yewtere. Kono nde ɗoo mi faalay en faamude moƴƴa, annden ko honɗum woni ko Mamadi Doumbouya soomodi e oo yeeyo conndi, ko honɗum woni historique makko on taw gibi Amsterdam, ka wonnoo taw Hollande, haa o yehi o hewtoyi kañum kadi Lille, o naati kadi ka armée, e ko honɗum waɗi fewndo ɗoo sonjaamoɓe ɓe ari on, ko honɗum woni tigi tigi, ko ko wonɗon e yiide ɗoo conndi hino tournude Lagine, ko honɗum waɗi si kañum Général Embalo hino dartani hannde ɗoo fii ko ko innetee kon crime organisé, banditisme e drogue on. Donc haray udditee moƴƴa hannde noppi ɗin, lawƴon ɗi moƴƴa, sabu hannde ɗoo nowru holtay, si Allah newnani en. Toɓɓere meɗen tammere nden ko kuntoy toɓɓe ko tawata kon en yewtay seeɗa fii ko tawata kon o état de siège mo ɓe waɗi on ɗoo fewndo ɗoo ka axe. Yewten kadi seeɗa ɓe tawɓe haray ko barmuɓe, ɓe tawata kure hino e muɗum ɗoo, ɓen ɓe tawɓe kañum kadi haray ko foccaaɓe barmi, ɓen ɓe tawata kañum kadi haray waraama ɗoo. Kon ko ɗii cortège ji ɗi CNRD woni e waɗde fewndo ɗoo e hoore axe on intimidugol ngol, e kadi ko CEDEAO on kañum kadi haray eɓɓi kon fii leydi Lagine ni, parce que eɗen anndi délai on nun ko hannde o expirayno. En ndaaray no waawirte ñurgirde ɗum. En faalaaka haray yo direct on juutu, kono no gasa haray ka o juuta. Mi torike non Allah newnanɗo en on, yo en jooɗo ɗoo, en yettii mo taw, yo newnan en kañum kadi haray seeden ɗoo e hoore jam. Amin ya Allah. Yo longinan kon ko wondi e sawaaba, mi fuufa ɗum ɗoo, o faaminan on non kadi no ɓuri e moƴƴirde. So waɗinii lan ɗum ɗon non, yettee mo kanko Allah, haray wata o weltano lan min, sabu mi hawrita e woni ko kanko Allah woni lan haray e longinde. Si ko axe muɗum non waɗi, haray annden taw goo goo o timma, haray o faljay, donc haray ko faljere. Ko mi jooɗotoo ɗoo, ɗoo anniya on hinaa faayingol jamaa on maa majjingol ɓe. Haray ko kon ko yer ko mi humpiti woni ko mi hewtini ɗoo. Si tawi non haray timmaali, onon annduɓe ɓen haray timmitee, maa wurton kon ko tawata hino aali. Sinaa ɗun ɗon fow, annden tun seytaane no waawi yollaade ka jonnde meɗen ɗoo, o faljina men. Torike non Allah yo woɗɗin mo ka jonnde meɗen ɗoo, no woɗɗiniri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya Allah, yo ittu kala ko woni seytaane ka ɓerɗe meɗen, o okkora en, o hewtina en ka faalaɗen ɗon, o okkora en kutu e ko ko wonɗen ɗoo. Hannde yiika ka ɗerol meɗen ɗoo, wi'eteengol ngol Hakkil, Faamu e Pinal, waɗuɗen direct on, ɓawde tawde en waɗiino direct ji buy ka tooli mooɗon ka toola to, tawɗon kon ɗoo woni page wonɗo plus visible on, oo ɗoo ko page mo tawata fii en sécurise mo, hiɗen ɗuyti visibilité makko on, parce que kanko ko monétisaaɗo, on faamay non kañum kadi waɗi si hannde arɗen e oo page ɗoo. Haray non en torike Allah, en yetti mo tawno mi wi'iri non, kanko newnanɗo en haray en heɗintinde e jonnde ɗoo, en torike mo kadi en seeduɗo e hoore jam, amin ya Allah. Miɗo anndi buy faalete no haray nde yewtere ɗoo mi waɗu nde e français. Mi artoya e mayre e français, mi waɗoya kadi montage vidéo, explique ɗo ɗon fii on sadaka waɗuɗo ɗon on e français, e explique ɗo kañum kadi dans un autre montage mo tawata haray en waɗay on ɗon buganoɗen jamaa on ɓen ɓe tawata nanata français, ɓen ɓe tawata nanata pular haray ɓe nanoya ɗum ɗon e français, ɗum ɗon saakitoye moƴƴa, jamaa on annda ko honɗum woni ko fewndi. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden ɗoo, adore nde taw anndingol fii ko ko wi'etee kon nagge. Ko honɗum woni signification nagge ka théologie, aren kadi signification nagge ka astrologie, aren kadi signification nagge ka société. Fuɗɗoren taw haray ka société, ɗen anndi taw ko ko wi'etee nagge, surtout ka culture kañum pullo on, ko kon ko tawata haray no représenti wano si en ndaarii ɗoo, ƴetten exemple taw e enduuɓe ɓen. Enduuɓe ɓen waɗi si tawi ɓe reway nagge ngen ko parce que ɓe wi'i nagge ngen ko woni kon e magge kon fow ko ko moƴƴi, ko ko nafata jamaa on, ko ko wurnata. Ɓe fuɗɗii taw ɓe wi'i nagge ngen kange tigi ka wurgol magge, hinge gollitire ka nder geseele, nge rema, si nge remii en heɓay ko ñaamen, nge nafa en fow taw ɗon ko goo. Ɓe wi'i nagge ngen ka wurugol magge kange tigi ɓiraaɗan magge on ko ndiyan, donc ko ko yaretee. Ɓe wi'oyi si kange kadi yehi haa nge heɓi kon ko wi'etee jaañe, ɗen jaañe ɗon ko gollitirteeɗe kañum kadi fii meltugol cuuɗi, ko gollitirtee ɗum fii waɗugol ñolu e suntuuje ɗen. Bref, wuurugol magge on tun ko wurnugol woɓɓe goo. Ɓe wi'i nagge ngen kadi si tawii nge waraama, ko ɗum woni nge hirsa, woni nge maayo, ɓe wi'i teewu magge on kañum kadi ko ñaametee, ɓe wi'i guri maggi on ko conci, guri maggi on ko ndaɗɗudi. Ɓe aroyi e galaaɗi maggi on, ɓe wi'i ɗum ɗon kañum kadi ko ko moƴƴinirtee aalaaji. Moodi nagge ngen ko woni kon fop e magge ko nafoowo e mun. Donc, faamen représentation nagge taw dans la société, hara en araali taw ka théologie, en araali kadi taw ka astrologie. Nagge ngen kon ɗon nge symbolise prospérité, ko vie en tant que tel. Ça, c'est la première des choses retenez-on. Aren non kañum kadi ka côté théologie. En yiɗo taariika mo tawata Annabi Yuusuf on, qissa maɓɓe on, fewndo lanɗo on o waalino o hoyɗi, wondema na'i jeeɗiɗi no yaltude ka caangol Niil, ko ɗum woni maayo ngon ngo tawata haray Firawna ko ɗon loƴƴanoo, kañum Bani Israa'iila ɓe ƴawi. O yi'i ka ɗoyngol makko, mi précisa ɗon non ko ko wi'etee koyɗol, no ton koyɗi goo ɗi tawata ko lamɓe tun hoyɗata ɗi, no ton kadi koyɗi goo ɗi tawata kañum kadi ko jaasuɗe tun hoyɗata ɗi. Si min nii non jaasuɗe, ko par opposition e kañum lanɗo on. Ce qui veut dire, an lanɗo on ko hoyɗata kon, goɗɗo goo mo tawata laamotaako hoyɗata ɗum ɗon. Donc, en tant que tel, hoyɗugol nagge hinaa wonɗo wo ɗum waɗana. Faamon non moƴƴa ɗum ɗon, no mi wiiri on non, yiltotoɗen e kañum qissa Annabi Yuusuf on, saakite moƴƴa yewtere nden. Mi yiɗo on ne à 2227, c'est pas mal, mais ɓeydite moƴƴa saakitugol ngol, no mi wiiri non, c'est une question de visibilité. Ko tawata eɗe waɗi o page ɗo. Donc, on lanɗo ɗon, laaminooɗo Misra on, tawnoo ɗon ko Firawnajo on tuma, kono ko Firawna Yuusuf. O waali o hoyɗi caangol ngol, na'i jeeɗiɗi no yalta nder ton, tawɗi ko haaruɗi. Ɓay ɗi yalti, ɗi woni ka sera maayo ɗon, o yi'oyi caangol ngol hingol ɓeeɓa. Ɓay ngol ɓeeɓoyi, o yi'oyi kañum kadi na'i, kañum kadi kalalɗi jeeɗiɗi no yalta nder ton, tawɗi kanji ko yooruɗi, ko ɗum woni tawi ko weelaaɗi. Ɓay non hiɗi weelaa, ɓay ɗi yalti, ɗi ari ɗi ñaami na'i jeeɗiɗi tawɗi ɗin kanji ko fayuɗi. Jooni non annditen nagge, kañum ko geene ñaamata e haako. Yo nagge yaltu e ndiyan yooruɗan, ngen nagge ɗon immoo yaha ñaama nagge ɗimmo magge, tawi gooto waawataa interprétude ngol koyɗol ɗon. Senndidiren non kon ko ɓe innata ta'wil e ta'bir. Ta'wilu ru'ya e ta'biru ru'ya ko senndi ɗum ɗon. Ta'wilu on ko senngo ko Alla iwrata, ko ɗum woni ko Alla yeetoto ma ko tawata naa hottagol wonɗaa yewtude. Ta'biru on non ko ndaarugol ɗin symbolique ji ɗon, tawooji ko ɗin wonɗaa e ƴettude gollitira Fii innugol ngol ko ɗum ɗoo firi. Ce qui veut dire ko ko mi woni e yewtoyde ɗoo, ko ta'bir min haray min mi woni e waɗude, parce que mi jogaaki ngal ganndal anndugol iwrugol ka Alla kon ɗum firi koyɗol. Annditen non ɓay feƴƴii kañum Annabi Yuusuf, luttuɓe ɓen fow ko hottagol woni e waɗde, sinaa ɓen ɓe tawata Alla hino bagori anndugol kon ɗum koyɗi ɗin firi, wano baaba en maɓɓe, par exemple, ɓe ɓe hoyɗitinoo ɓe yi'ii kawkabu, ko ko wi'etee kawkabu, ko ɗum woni koode hino sujjana ɓe. Ɗum ɗoo e waɗay tun woni entre parenthèse, fii en waawa faamude moƴƴa sujet meɗen mo wonɗen traitude on, fii ngeen nagge ɗoo, ko honɗum waɗi si ko ngeen nagge ɗoo ukkaa taw ɗon e wowlu taw nokkuure magge on. Udditen taw hakkille jamaa on fii yo ɓe anndu gravité maa ɗum utilité ko wonɗen e yewtude ɗoo kon. Donc haray si yewtere nden no nanaade moƴƴa, ko mi wowi on lanndaade ko mi lanndaaki on ɗoo taw. Est-ce que yewtere nden no nanaade moƴƴa? Yimɓe wi'i merci beaucoup. Haray mi yiɗo dadde, mi yiɗo gobbiwel. Est-ce que ino nanaade? Sadina kadi mi haynike ma ɗoo. Est-ce que hito ngon ino nanaade si continue? Parce que mi yi'i goɗɗo ino winnda ɗaa nanen le son. Mi felsitike ɗum ɗoo on. Bonsoir frère Goudoussi Diallo, Hoore Saare. Nous là-bas, le volume est déjà bon. Ok, merci beaucoup Ibrahima Diallo, wi'uɓe ɓen ɗoo wondema le volume est bon. Donc no mi wi'iri non, ɓay o hoyɗi, o yi'i ɗii ɗoo hino yalta ton ɗi jeeɗiɗi haaruɗi, jeeɗiɗi yooruɗi, immi ñaami ɗiɗa. O yi'itoyi kañum kadi nden, ɓay feƴƴoyi ɗon, o yi'oyi kañum kadi cawti maaro, ɗi jeeɗiɗi tawɗi kanji ko hecciɗuɗi, o yi'itoyi goɗɗi goo kañum kadi tawɗi ɗin ɗon ko yooruɗi. O jiɓi non jooni ɗii koyɗi ɗoo ɗi nannditi jeeɗiɗi jeeɗiɗi on ari laabi ɗiɗi. Ko honɗum woni signification ɗum? O maapi, o noddi ɓen tawnooɓe ɓen innotonooɓe on tuma alkahana, ko ɗum woni mbileeɓe ɓen, karmokooɓe ɓen, waɗanooɓe ɓe on tuma tappo ramili ndaaranooɓe. Parce que précisen, kala ko wonɗo yiide ɗoo magie hannde no gollire, source muɗum, origine muɗum on ko iwriri, ko wonɗen gollirtirte haa hennde ɗoo, ko fewndo kañum égyptien ɓe ɓen. Kamɓe ɓuri foorude e muɗum. Ɓe fof ɓay ɓe noddaama gooto waawaali firude. Ko ɓe wawnoo firude kon fof e ɗum ɗon, on tuma Annabi Yuusufu kañum hino ka nder kaso. O hoyɗitinoke taw ɗimmooɓe makko ɓen, ko honɗum woni ko firi, oya ko yi'unoo kon colli no jooɗii ka hoore makko, eɗi ñaama ko wi'etee kon cobbal. O yi'i oya kañum kadi hino moƴƴinde kon ko wi'etee beere, hino haama nde serva kañum lanɗo muɗum on. O yeetii ɓe no o yeetori ɓe non waɗiri ɗon. Ɓe yalti, ɓe yeggiti few, kañum daɗunoo ɗon yeggiti wowlugol fii makko. Ngol koyɗol ɗon non fii maggol ɓay duumike, duumike, yewtike haa lanndondiraama nder ton fof, récompense waɗaama ko mbo waata firoyde ɗum, o annditoyi paf! Himo anndirirnoo e goɗɗo wi'etenooɗo Yuzarsif wonnooɗo e nder kaso. O immi o ari o tawi Yuzarsif, o faaminiri taw ko kanko woni ko hoyɗi koyɗol ngol. Anndon non kon ko monno wi'ude ɗaa koyɗol, annduɓe ɓen firtugol koyɗi ɗin hara naa firugol ɗi on tun, hino anndi ko hombo hoyɗata on ɗum. Donc par conséquence, min mi faamini ɗoo ko min hoyɗi koyɗol ngol tawata ko goɗɗo hoyɗi. Si on tigi arii mi yeetike mo kanko hoyɗi ɗon, mo wayla yeetaade taw go'o goo koyɗol ngol, naa ɗon ngol fuɗɗii. Ɗimmel mun naa min hoyɗi ngol, tammel mun ko honɗum kadi wonoyta suite maggol, parce que koyɗol no wayi wa série. A hoyɗay goɗɗum ko tawata suite muɗum on aroyay après. Ala kulli haal ɗum ɗoo, mi brosanay en tun taw woni seeɗa fii udditugol hakkilleeji ɗin saakite yewtere nden. Donc ɓay ɓe addi Annabi Yuusufu, ɓe tawɓe ko mbileeɓe e karmokooɓe ɗoo fuu, ko wawnoo firude yaltina ɗum ɗon on, hara naa ɓe wi'uɓe ɓen inna haadha adghaathu ahlaam, ko ɗum woni ko ciilun caalun, ko cono cana woni ko hoyɗuɗaa ɗoo. Ko wi'unoo ɓen hiɓe annditi mawɓe maɓɓe ɓen no anndiranoo wi'ugol si nagge hoyɗaama, haray ko firi, ko suwata ko ngurndan maa ɗum ko hitaande. Parce que on tuma kamɓe ko ɓe symbolisiraynoo ngurndan ɗan, ko wi'ugol hitaande aranere, hitaande ɗimmere, hitaande timmere. Donc no anndaa non si wi'aama duuɓol, ko ngurndan haray wonaa yewteede fii mun. Donc ko ɗum ɗoo ɓe waawunoo signifiude e kon ko yewti ɗon fof. Kanko non Annabi Yuusufu, ɓay Alla no ƴellintini mo, o yeetii lan ɗon, o inni ko ko mo ma yeetaade ɗoo, anndu naa yan iwri, ko ta'wil mi won ma e waɗande, ko ɗum woni ko ko iwri ka Alla, ko tawata ko on Alla gooto, mo tawata ko on haanaa reweede, hara naa ɗi sanamuuji ɗi ɓe karmokooɓe ma woni e yewtude. Wattano no yila moƴƴa ko mi woni on e yewtude kon fii en waawu faamude ko honɗum waɗi si mi immitoroy ɗoo, parce que en arii taw côté religion. Aren non jooni côté astrologique on, parce que ko ɗin ɗiɗi woni ko hawtondirɗen ɗoo. Ko tawata justement non mbileeɓe ɓen si ɓe ndaarude, hiɓe anndi nagge si a yii nge e nder koyɗol ma, woni ko danewe, woni ko ɓalewe, o ko wiyetee kon kan lahe, nagge rane e nagge lahe, maa ɗum nagge mboɗewe, ko honɗum signification woni ɗum ɗon. Donc ka astrologie, nagge si nge woni ɓalewe, haray ko signifie, ko ɗum woni lahe, si haray ko ɗum signifie, ko jamfa haray woni nder ton. Rete non, non moƴƴa kon ko mi woni e wolde ɗoo kon fii on waawu annditude on image mo yi'uɗon ɗon, ko honɗum e nagge woni nder ton. Si a hoyɗii nagge tawi ko ranewa, haray signification muɗum on ko prospérité, no tawirnoo non. Annabi Yuusufu ko firani ɓe ɗaa inni, awa ɓay tun o waawi en fotti wondema Na'i ɗi yi'uɗon ɗin ɗon ko ɗi firi ko hitaande. Ɗun ɗon en fotti fii muɗun. En firi non kañun kadi en faamotiri ɗi, en fotti jooni ka en wallindir seede ko woni on yeetaade kon. Wondema cawti jeeɗiɗi tawɗi ɗin kanji ko kecci. Goɗɗi goo kañun kadi yooruɗi ari watti ɗun holli wondema fewndo ɗoo Misra ka wonɗen ɗoo, hiɗen mari ngalu, hiɗen hetti duuɓi jeeɗiɗi waɗayɗi hettiɗen, kono duuɓi jeeɗiɗi aroya kadi ɗi tawata ko satteende woni e mbo. Woni en waawi faamotirde ɗon, ɓe inni, ɓe inni jooni non, kon ko yewtuɗaa ɗon, ko e honɗun tippuɗaa, maa est-ce que men jokkete, men waɗay hitaande amen duuɓi 14 wonɗi e hekkude ɗoo ɗin, men joopay ɗun ɗon e tawata ko koyɗol goɗɗol mo tawata jonnaali men seede? O inni yeetagol on seede ko mo woni e wowlude ɗoo kon. Ngol caangol ngol lanɗo on yi'i ɗoo hino ɓeeɓa, ko nun waɗi ngol ɓeeɓoyay, heege aroyay. Kono ɗoo e heege ngen arde taw ɗii na'i jeeɗiɗi yaltuɗi ka nder ndiyan ɗoo, woni ka sera ɗoo, ko ɗun woni ko enen woni wonɓe ɗoo ɓen hiɗen du'a heɓude ngu, en heɓay duuɓi jeeɗiɗi ɗi tawata ko remeten kon moƴƴa e nder majji, parce que ndiyan ɗan gollitirɗen ɗan hino heewi ka nder ndiyan Niiluwol ɗoo. Wo kono si feƴƴoyii ɗon kokke waɗoyay, ɗen kokke ɗon non waɗoya tawa hara duuɓi jeeɗiɗi hikkoyay ɗon kañun kadi ndiyan saaƴataa moƴƴa sabu remuruuji ɗin moƴƴa. Donc, par conséquent, heege waɗoyay. Jooni non ko honɗun waɗoyten? Ɗin duuɓi jeeɗiɗi ɗon ka yi'uɗon ɗaa cawti kecci ɗin, yi'uɗon ɗaa cawti yooruɗi ɗin, ko woni si en remii kon ko remuɗen ɗon, en fenday pecce, ñaamen seeɗa e nder muuɗun, ko tawata ɗon haray ko fewndo tawata ñaametee no ɗuuɗi, kono waɗen on tuma heege, ko ɗun woni waɗen ko ɓe innata ko régime d'austérité. En réalité, ko en waɗu serrer ceinture on moƴƴa, sabu heege wonge aroyde ngen. Donc, fewndo tawata no yombi ɗon, enen sattinanen hoore meɗen, fii en waawu marude. Jooni non, kon ko senduɗen ɗon, naaden ka mbeembe mbaroyen fii ɗin duuɓi ceeɗuɗi ɗi tawoyta remuru moƴƴoyta e mun. Jooni non, kono ko honno warreten fii wota kon ko maruɗen ɗon kañun kadi bonu ka maraa ɗon, ko en accitu cawti ɗin ɗi wonda, ko ɗun woni acciten gabbe ɗen ka nder cawti majje fii yo ɗe protège ɗon. Naa fow annduno on technique non. Ɓen ƴettunooɓe mari ɓen fow réserve, réserve on bonuno, parce que ɓe ƴettuno ɓe senndindiri gabbe ɗen e cawti muuɗun ɗin. Ko kanko Alla okkuno on technique non. No wowliri non 7 anji ɗin prospérité waɗi e majji, mais ɓay feƴƴoyi 7 anji ɗin heege aroyi, kokke ɗen waɗi hannde kadi tawi waawetaake remeede, jamaa on fow takko ɗon on heega. Ko nii baaba gooto e makko ɓen ardiroy non ka makko, ɓe yi'oy non ko wowlunoo kon ɓe tawi wonii goonga. Waɗen ɗoo non pause on, fuɗɗoɗen non jooni yewtere meɗen nden, fii ko ko feƴƴi ɗoo. D'après les informations ɗi men hendi ɗin, vérifions ɗi non onon tigi à travers les images. Kon ko yi'uɗon ɗon ko waɗi ko Zérékoré. Hiɗon annditi non Conseil des ministres waɗunooɗo on senngo Zérékoré, mo tawata kañun Idi Amin o déplacé no immi o yehi Zérékoré ton. Jentite fanfare wonɗo e juude on ka nder ɗuma ton, mo tawata on haray ɗun ɗon tabintini hari cérémonie ji ɗin hino waɗude dans les environs, mais ɗi tawata kamɓe kadi hari ɓe waɗude kamɓe kadi rituel ji maɓɓe ɗin. Annditon non ko honɗun kañun Idi Amin wowluno par rapport e ko ɓe innata kon armée on, ɓe warata goɗɗo, ɓe préparay mo tun woni à aller rencontrer son Seigneur. Ɗun ɗon en yuɓɓindiray tun woni fii non yo waawo moƴƴa yi'ude seede on nokkuure nden, anndon kadi ko mo woni e yewde kon. Ndaaree geenal ngal wonngal ngal ka nder image. On faamay geenal ngi pukiwi immi ngin ngi ɗon, ko ngi immoto si ɓen annduɓe ɓen végétation on la Guinée. Ɗoo non mi remercia moƴƴa kañum professeur amen géographie, maître monsieur Sansi Bari, mi sikki ko non ɓe wiyetee ɓe Mamou, tawɓe ɓen ɓe janni men ɗon moƴƴa différence on ko ɓe yewtayno men entre végétation on, faune et flore on. Ndaare moƴƴa image on, ndaaron geeni immi ngin ngi, annduɓe ɓen Guinée forestière on, ngii geeni a yi'i wo sifa majji ka feƴƴuɗaa, tippiɗaa banta wooron. Iwi ka innetee Laaya, Sandiniya, Male, no, Marela, naatiroya non, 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 haa hewtoya Gegedu, a yi'ay ngin ɗon ɗuma wi. Sa feƴƴii kadi Gegedu, senngo masantaari ndin ɗon majjirte seeɗa, yiitoya kadi sifa muuɗum, sa naatoyi Zérékoré. Fii non yo waaw faamude moƴƴa, leɗɗe tugi ɗen, o yi'ay leɗɗe tugi no darii ka nder image ton. Yon kañum kadi duule wonɗe ɗen ka dow fii yo waaw faamude ko honto sifa on image ɗon waawetee tourneede. Donc, c'est en Guinée forestière, d'après information, nodduɗo ɓen on yeetii men fii muuɗum. Ɓe tawata ɓen o yii déjà taw ɓe warii goɗɗo e ce que nous déplorons. Mo ɓe wari wonnooɗo ka force spéciale, sikkugol ko ɓee ɗoo woni men jonnude information. O waranooma depuis le 27, Mais menen, même après le 28, men continue jonnugol on information. Fii hollugol anndina haa honto, ils ont encore tapé poteau. Parce que ɗi victime ji ɓe ɓe woni e warde nder ton sikkugol ko ɓe woni men jonde information. Vous avez complètement tapé poteau. Vous êtes complètement allé à côté de la plaque. Information ji ɗi men hendoto ɗi tun, o waawata anndude ko honno men hendoto. Men hendoto ɗi parce que justement ko ɓe wonduɗo e muɗum, ɓe waawata soupçonde fof. Woɓɓe inay ɗo jooni toolata expose wonɓe nder ton ɓen ta yewtu. Mi yeetike on so yii tun pallardi ndin ka teela fii ñoogol pantalon, taw lanndo ko honto bukkol ngol wonoyta, haray ndi anndi ko honto woni. Donc so yii men yaltinii ɗi ɗo, on est très sûr de la protection et de la sécurité sociale men ɗin si men wowla. Ɗum ɗon non taw tefu ko honno ɗin ɗo woniri protégé, maa ko honno ɗi tawiri en sécurité. Continue yewtere nden. Donc image on ko waɗunooɗo fewndo ɓe yawnoo ɓe waɗoyi conseil des ministres on, fewndo ɓe fof ɓe déplacé no ɓe immi ɓe waɗi forêt ton. Ko honɗum non waɗani? C'est là où c'est extrêmement important, jentitoto moƴƴa yewtere nden. Saakiteeɗe ɗo mi faalano taw hannde ara eɗen mari 5000 personnes nanooɓe o goonga ɗo ɓe faama mo. Mi wii non naane nagge symbolique magge on, mi waɗanoyay on non kañum kadi capture d'écran, signification harana ka diina on yewɗen. Annditen non, cortewol ɓurngol e juutude ngol fof ka Alqur'aana ko innetee ko Baqara. En yewtiino ñannde goo, firo ngo Ustaaz Saybu waɗi, mi salmina ɓe ɗoo, fii ko honno ngol cortewol firirtee taw ka innde maggol taw ko honno yewtirtee. Naa yo wi'u ko cortewol taw ngol ko nagge ngol innitiraa, non, non. Ko cortewol ngol fii nagge yewtaa e nder muuɗum. Ngen non nagge hiɗon anndi ko honno tawiri, ko honɗum waɗi fii magge haa waawa anndoyeede, ka nge ittanooɗon sadaka goɗɗo waranooɗo tawi ko ngen ɗon wonirta sabu fii yo anndu ko hombo waruno. Ko on tuma wurɗo immitii wowli ko hombo wari mo. Anndi ton non ngol cortewol ɗon, ko ngol ɗon kañum kadi yewti fii kala ko innetee sariyaaji. Fii laamu, fii wondigal, fii ndondi, kala ko annduɗaa kon hino huutoreede ka aduna ɗoo on fii diinaaji tugaale ɗen taw jowi. No ɗe woniri non ko nder ɗon fii mun yewta. Donc, ko mi ƴettiri mi waɗani en o parenthèse ɗoo, mi waɗani en kun pause un ɗoo, ko fii on faamu haa honto symbolique ngen nagge ɗon par rapport e pouvoir CNRD on. Donc, encore une fois, mi arta kadi ka explication. Nagge lahe, ko ɗum woni ɓalewe, ko symbolise e nder koyɗol, ko kon ko tawata haray ko janfa. Ko kon ko tawata haray ko tana woni arde. Ko ɗum woni signification nagge ngen. Nagge ngen, en général, sa hoyɗii nge nder koyɗol, ko moƴƴere wonande hoyɗuɗo on. Quel que soit non état magge, sauf à la condition yo taw ko nagge woɗewe, maa ɗum ko nagge ɗuma lahe. Ko ɗiɗo, particulièrement non nagge lahe ngen, tawnge ko ɓalewe. Mi yiltite non e on vidéo ɗo mo men partage o taw on ɗo, nagge ngen hino hirsa, nge gaynaali hay ɓuttude, nge ukka e nder ngayka, yiite ukka nder ton sunna. Ko ɗum woni signification ɗum ɗon. Information ji ɗi men hendi ɗin, corroboren ɗi non e ko wonɗen e yewtude kon. Mamadi Doumbouya hino hoyɗude souvent nagge lahe. O lanndii non hannde kadi kañum mbileeɓe maɓɓe e karmokooɓe maɓɓe wonɓe takko makko ɓen, ko honɗum woni ko woni e yiide ngen nagge lahe? O yeeta wondema entourage maaɗa on hiɗa mari ɓen faalaaɓe ma janfaade. Ɓen tawɓe ɓen si a wattanaa yila ɓe ittete ka laamu maaɗa. O anndi ɗum ɗon on haa gasi. Ɓe inni kadi la même chose kañum kadi Idi Amin o hoyɗi. Kamɓe membre ɓe CNRD wonɓe ɓen les plus proches, comme par hasard ɓe fof ɓe hoyɗi piyun gootun kun. Ɓe fof kadi ɓay ɓe hoyɗi kun piyun gootun ɗo, karmokoojo maɓɓe ɓe o lanndi wo yeetooɓe ɗum ɗo. Ɓe inni non jooni kon ɗum ɓe haani waɗugol fii yo ɗum ɗo daɗu. Ɓe yeeta wondema si ɓe waɗi ɗum ɗon ko forowol non banana wonɗen e feraade ɗo. Mi komantata non fii maggol. Mi anndintina en tun. Histoire on goy no woodi ñande goo ka goɗɗo, ɗum ɗon hiɗon anndi fii makkun, kañum annabi Sulaymana ka ɓe feƴƴinno. Gooto waawaano anndude ɓe feƴƴini. Ɓe darii ñallal yere ɓe darodi e tuggordu maɓɓe ndun ɗon. Jinna e yimɓe e kulle golli haa tawi lutti yo maayo. Waali, weeti, toujours ɓe darii ka ɓe darii ɗon. Ɗi golliino haa ɗi ronki kono ɗi waawataa dartaade. Jiɓa ko honno tawi lanɗo on kañum no darii, o wi'aali en fowto no woowiri non, o wi'aali hooten waaloɗen. Ko honɗum waɗi ɗum? Awa kulle ɗen fow ɗe waɗi, ɗe ndaarindiri, ɗe yewtindiri. Ko kullum wi'etenoo kun, kun o ko wi'etee ganguwi, Wi'uno min mi waaway en humpitude ko honɗun waɗi. Ngi naati ka nder leydi, ngi ƴakki leydi ndin haa ngi aroy ka tuggordu, ngi ƴakki tuggordu ndun. Ɓay ndu wuɗii, ndu helugol mayru, Annabi Sulaymaana fukki. Ko hontuma ɓe waawi anndude ko waɗi kon? Mi jonni on o indice ɗoo tun, mi komantataa mo fii yeetagol on ngol forowol banaana bugaangol ngol. Donc, continue en histoire on, ɓay ɓe yeetaama ɗun ɗoo ɓe fop, ɓe lanndii karmokoojo, ɓen karmokooɓe maɓɓe ɓen, ɓen karmokooɓe wi'i ɓe, "Hii, sadaka mun hino woodi." On sadaka ɗon, justement, ko yo on henndo ngen nagge lahe, parce que on fow hiɗon hoyɗude nge. Fii yo on créeyu ka image mooɗon, ka gite mooɗon, ka ko'e mooɗon, kon ko tawata ko contraire kon ko woni ɗon e waɗde, ƴetton nge, ukkon nge e nder ngayka. Symbolique ngayka kan non ko janfa kan. So on ukkii ka nder ton ke ngen nagge lahe ɗon, waɗon essence o hoore muɗum sunnon, haray on bonnitii ko waɗi kon. Kon ko hoyɗoto yi'on ɗum ɗon, on waaloyto on fow kañum kadi on hoyɗoyay ngol koyɗol, kon ko waɗi ɗon, ko ɗum waɗi si filmage on waɗa fii yo ɓe waawu yiide ɗum ɗon notoro. Parce que eɗen anndi neɗɗo on, gite makko ɗen, parce que eɗon anndi koyɗol ko piiji tati waɗata ngol. Kun piyun kun tawata hiɗa miijaade fii mun haa wonde sa waalike a hoyɗay kun sabu ko miijiɗaa kon. Kun paykun kun, kun piyun kun tawata hiɗa yi'a kun souvent sa waalike hiɗa hoyɗa kadi. E kon ko tawata non ni l'un ni l'autre, mais aririima parce que ko koyɗol maa ɗun ko ciinun caalun ariri. Senndindire non kon ko ɓe innata hulm e ru'ya. E ko ko wi'etee adghasu ahlam, ko ɗum woni cauchemar. Ko senndi ɗii ɗoo tati, en yewtoyay ɗum dans une autre vidéo, mais senndindire tun hino woodi ɗi catégorie ji tati. Kon ko tawata en wi'ay ko cunu cana, e kon ko tawata ko wi'ete ko environnement mo wonɗaa e muɗum on provoqué, e kon ko tawata ko koyɗol ngol tawata ko yi'ande, parce que a yi'oyay exactement sifa mun no waɗoya. Ko ɗum ɗoo wi'etee ru'ya. Arten non jooni histoire on, ɓay ɓe yeetaama ɗum ɗoo, ngee nagge ɗoo ukkaa ka nder ngayka nder ɗon, nge sunnaa fii kon ko ɓe huuli ɗon no daɗira hannde kadi. Waɗen ɗoo non pause. Anndon CNRD so yingi panique wi fof ngi wondi e muɗum. Kamɓe tigi ɓe anndi, ɓe felliti, woni ka koyɗi maɓɓe, woni ka karmokooɓe maɓɓe, laamu maɓɓe ngun ɓe yeetaama janfa waɗa e nder ton, ngu yanay kadi ngu yaray follere. Ɗum ɗon déjà règle générale anndon, kamɓe wonɓe ɓen ka CNRD ɓe fop hiɓe anndi ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi si ɓe alaa ƴettude risque um ɓurkun fanɗude woo, fii kon ko wi'etee trahison e kon ko wi'etee chute régime maɓɓe on. So yingi panique wi ngi wonɗo yiide ɗoo fop, ngi tawata ko hay RPG panique rano ni, c'est parce que fellitaniiɓe ɓe forsay tun woni ko situation on. Ɓe anndi ko karmoko ba, ko kala ɓen ɓe ɓe woni e consultude, kala kon ko ɓe woni e ndaarede, ko woni ɓe yaltinande ko ko ɓawli kiron wondema laamu maɓɓe ngun ko yanungu. Fii on no wonɗen e yaltinirde ɗum ɗoo, ɗoo en tabintinde ɗum ɗon on jonnen kadi non histoire yuɓɓindiren ɗum ɗoo e ko feƴƴi Maali kon. Ko fii jamaa on faamu moƴƴa, ɓurton ɓeydude du'aaji ɗin, ɓurton ɓeydude kadi cuucal ngal, ɓurton ɓeydude détermination on. Parce que on anndi mi yeetino on, mi neeɓuno kadi yeetagol en gibi 2020 on, haa hewti 2021 lannugol laamu ngun ka RPG. Mi anndaa ka wirnii, ko Alla anndi ko wirnii, mi waawataa waɗde prétention non. Kono en ñaaway piiji ɗin ko wonɗen e yi'ude kon. Donc, ngol koyɗol ɗoo ngol mi yeeti on ɗoo ngol fop ɓe hoyɗi piyon nguutun kun, ɓe waɗi kadi o sadaka maɓɓe ɗoo. Ko preuve difficulté mo CNRD mari on, mo tawata on non enen kadi ɗen mari ka hulen e nder muɗum. Pourquoi hulirten? Ɓe innay si lanɗo dogi mbatula kañum wiiray. Ɓee ɗoo ɓay tun hiɓe forsude situation, ɓe jaɓaali faamude message divin arɗo e maɓɓe on. Hiɓe forsude situation on, mo tawata conséquence forsugol maɓɓe situation on yiltitoto e meɗen. Parce que en réalité, ɓe waawataa bonnitude kon ko Alla waɗi. Jooni non ka forsugol maɓɓe situation, ɓe hendike nge nagge ɗoo, ɓe ukkii nge e nder ngayka, taw nge taw no nge hirsiraa non naa no haaniri. Parce que vidéo on o fof so on hendoyke intégralité makko on, ɗoo on yii paykoy soori o, yo nanii sooso no yewtee ka nder vidéo to. Kono ko karmokooɓe imminaaɓe waɗooɓe jalan yaadaaɓe e muɗum ɓe woni e yewtude ɗum ɗon. C'est pas que ka zone sooso waɗiri. So on faalaa non tabintinde moƴƴa ko mo woni e yewtude kon, ndaaree mawre njaare wonde nder ɗon nden. Ndaaron si ko sifa on njaare ɗon wona e gollitireede ga. Anndi ton annduɓe Zerekore ɓen. Annduɓe njaare wona e gollitireede, no anndi ndin njaareendi ɗum ko ndin yaltintee ka kule. Ngol caangol ka bak o wonnoo ɗon. Kule. Otooje yawooje ƴettoya njaare ɗon ɗen, ko moni o yiyataade ko mi jonnay on preuve muɗum, naa hottagol tun mi woni e waɗude ɗo. Wonɓe Zerekore, wonɓe e ndaarude lan ɓen ɗo, no anndi njaareendi ko gollitirtee kon ka construction ji Zérékoré, e wonde hay e Masanta, leydi ndin ko ka sera ndiyan ɓe ƴettoyta ndi, ko kon ko ndiyan ɗan ilata kon, saakitay leydi seeɗa tawndi ko ndi funngitiindi ɗon. Ka ɓe yeeyata ɗon lokooji ɗin, ƴettooɓe laawol Zérékoré ɓen no anndi moƴƴa ko mon e yewde ɗoo ko, ɓe yi'ay beenje ɗen hino ka takko ndiyan, leydi ndin hino ƴawnteede, ko ndin leydi exactement mowre mun jooɗii ɗon. Pour vous donner une preuve ko mi woni e yewtude kon wondema ko leydi Zérékoré ndin non ko Guinée forestière woni kon ɗo iwi. Ko ndin leydi ɗon woni mawre njaare trompunde ɓe ɗen, e kon ko tawata pukiwi immingil ngii ɗon, e kon ko tawata leɗɗe tugi kadi dariiɗe ɗen, e duule ɗen tigi no yi'irton ɗe non. Sifa on ƴiwonde non ko sengo Guinée forestière tun ƴawrirta non. Ɗum ɗoo fof ko woni e wowlirande on, ko fii on yi'u faamu moƴƴa preuve ko mi woni on yewtaade kon, parce que ɓe yaltoyay ɗoo jooni pour essayer de démentir. Voilà, goɗɗo ine ɗoo ko fleuve Jiyaniwol ngol. Ka Jiyaniwol ko ɗon ɓe yaltinta ndin leydi ɗon. Leydi tawori annduɓe construction Zérékoré on so ndaari construction cuuɗi ɗin Zérékoré on taway ɗi fungitii seeɗa. Sabu ndin leydi funngitiindi ndi ɓe woni e gollirde ɗon. Ɗum ɗoo no seedi e leydi wondi ndin Basse-Côte tawoori goɗɗi ɗin ko sere, ko Kindiya ƴettetee, leydi daneeri pet, maa ɗum si innaama par exemple ko ɗuma terre rouge on. Hiɗen anndi en fow leydi ndin no ndi wa'ata non, si ko Basse-Côte, si a ndaari ndi, no seedi e leydi ndin kañum kadi Moyenne Guinée, no seedi e leydi ndin Haute Guinée. Alaa kulli haal ɗum ɗoo ko entre parenthèse tun wonnoomi o jonnude on. Donc ko ɓe forci situation, ɓe henndi ngee ɗoo, ɓe sunni, ɓe golliri ko jinnaaji ɗin yiɗi kon. Ɗin non jinnaaji toujours ɗin naaday on tigi e erreur. Ɗin naaday on tigi ko tawata ƴiiƴe hibbay, wonkiiji solay, jawle sumay. Parce que en réalité kon ko ɓe sunni ngen nagge ɗon, ɓe defi en en fow taw tanaa ko tawata kon kamɓe hooreeɓe ɓen ɓe waɗi ɗum. Pour s'en convaincre, yewten ɗoo non kon ɗum feƴƴinoo au mois de juin, entre le 25 et le 29 du mois de juin 2020, fewndo tawno IBK hino laami Mali, Bamako. IBK ka laamu makko ngun ɓittinoo moƴƴa, himo gollidayno kan kadi, yo Allah hinno mo yaafo laamu makko ngun, wi'en wota en tooñu mo kanko, laamu makko ngun kadi hari no gollidayno e ɓee karamokooɓe sifa no CNRD woni e waɗude ɗoo ni. Ɓay laamu makko ngun sonjike moƴƴa, o yi'ii grève ji memminorike un peu partout, o acculama de tous les côtés, on mo ɓe innata Moustapha Diallo Farabanna, ko non ɓe wi'ata mo, tawɗo on ko mbileejo kummaluujo e nder Maali ton, ko mo woni e yewtude ɗoo, wonɓe e ndaarde lamɓe Maali, no anndi moƴƴa ko hombo mo woni e yewtude fii mum, ko hombo woni Farabanna. Déjà ngon hoɗo wi'eteengo ngon Farabanna, ko honɗum woni ɓen yimɓe ɗon? On Moustapha Diallojo, ko pullo non, kono ko ɓen pulɓe inneteeɓe ɓen les Peuls pulli. Parce que fow nanay tun pullo, sikka pullo gibi anna on dawi pullo ko diina Islaamu on no gollirde. Non, non. Pullo on wi'eteeɗo Peul pulli on, ngin pulingi, ko gollidoowo nun e sanamu e jalan tawɗo kadi ko kummaluujo e muɗum. C'est pas pour rien, han jooni e waawaali senndindirde kon ko wi'etee kon syncrétisme culturel. A yi'ay goɗɗo ina ko julɗo wootindinɗo fii Alla tawa kono han jooni mo gollirde jalan. Ko kon ko tawata ka culture pullo on, ɗum ɗon kadi no tawa e makko kon ko gollirta jalan kon. Yaafoɗon lan ɗoo non onon wonɓe e waɗude ɗin piiji, naa ɗum ɗoo woni haaju an hannde. Ko laɓɓinangol jamaa on fii yo ɓe faamu. On non wi'eteeɗo ɗon Farabanna, ɓe inni on sadaka mo o waɗunoo on tuma kanko nagge nge lanndanoo ngen ko nagge woɗewe. Ɓay non tawi ɓe waawaali heɓude nagge woɗewe, ɓe ƴetti nagge ɓe haɓɓi nge linsere boɗeere, ɓe hendii nge, ɓe udditi, kamɓe ɓe huɓɓu yiite ngen haa gasi, ɓe waɗi gaygi njani, ɓe hendii nagge ngen non, ɓe focci nge, ɓe uni nder ton. Ɗum ɗon endiñuno Maaliyenɓe ɓen fow on tuma. On nangano kanko tigi on Moustapha Diallojo, ɓe naɓi mo, ɓe joƴƴini mo en garde à vue, il a fallu une intervention de haut lieu fii yo accite. Mais ɗoo yo nange taw o waɗoyno vidéo, o explique, o inni, naa fii laamu ngun o waɗirnoo ɗum. O inni ko citoyenjo malienjo wonnooɗo à l'extérieur, France en particulier, tawnooɗo ino mari problème, problème kanko e société mo ɓe woni e cippirude fii goɗɗum. Wo ko on contacti mo fii yo ɓe waɗan ɓe sadaka fii no o waawira gañaade procès on. Ko ɗum o wi'unoo on tuma pour se défendre, parce que tawi woni scandale. Parce que on image on tuma o fuitu, ko fuite o waɗnoo. Sifa no oɗo kañum kadi fuitiri ɗon. Jooni non une question se pose. Ko honɗum waɗi si o image yalti fewndo ɗo alors que ko waɗnoo il y a plusieurs mois? Fii honɗum ko fewndo ɗo o image wonaa yaltineede? Faamon, hiɗen anndi ɓe wi'i on ɓe trompira en toujours ka image ji. Anndi ton fewndo kañum Alpha Condé, laamu makko ngun tuma ngu sofuno moƴƴa wo e no vidéo pornographique no yalta on tuma. Jamaa on fow nanga komantugol ɗum ɗon, accita essentiel on. Justement, o vidéo Farabanna ko yaltunoo no Mali en 2020, ko fewndo tawno yimɓe ino waranoo e nder koɗooli, ko tawata fow no endinjinoo ɗum ɗon. Ɓay non on vidéo ɗon yalti, jamaa on fow hannde kadi yeggiti yimɓe no wara, nangi yewtugol fii on vidéo ɗon, ɓe endinyi ɓe inni ko honɗum kullun sifa kun ukkirti e ngel yiite ɗoo. O mo ɓe innata Marigo, wonɗo on ka parti Sadi, tawɗo ko goɗɗo goo kadi ɓurɗo Makanera, yaltuno on tuma, wi'i ko honɗum jamaa on nangata komantugol fii ngen nagge, hino sunna ɓe acci yimɓe ko wara. O wowluno ɗum on tuma. Donc ɗoo kadi so yii men jaɓaali komantude image on fewndo yalti tun, maa men jaɓaali komantude fii o tawɗo on wallini nge nagge ka sera maayo, hirsi nge ɗon, tawɗon hiɗon anndi ko Lion Bangura, ko parce que meɗen annduno goɗɗum no woodi ka ɓe eɓɓi. Parler de ça, c'est aller dans une autre diversion. Mais puisque o vidéo ɗo o yalti d'une grande cruauté, tawi kadi min hendike information e hoore makko ko tawata compromettre e état o, ko ɗum waɗi si min yaltinani on ɗiɗo. Donc Mali continue en kon ɗum waɗuno ton. Ɓay ɓe hendike mo kanko Moustapha Farabanna, ɓe hendike ɓe soki mo balɗe. O yaltoyno hannde kadi parce que intervention waɗuno. Kono ko combien de temps waɗuno entre ɗum ɗon e yanugol kañum laamu makko ngun kanko IBK? Woɗɗondiraano hay seeɗa. Allah innu mo yaafo hannde. Donc faamon jama, ɗi sonjaaji ɗi wonɗo yiide Mali Bamako fof ino traversa ɗo, ko sabu bonnere ɓen ƴettunooɓe waɗi on sadaka ngen nagge ɗon, waririri nge no hulɓinori ɗon, ndaare ko yimɓe jelu hoɗooji mum sunna. Koddol e Allah on o woopata. Tindol no woodi ngol mi nanayno yimɓe no wi'a, goɗɗo o laatinoy mo nanayno ko kulle wowlata. On nani wondema ka o jooɗori ɗon e kosam makko ɗan, ɗan kosam hibbay jooni, o nani ñaariiru ndun no yeeto ɓiɓɓe muuɗum ɓen, o weelaama kono habbe jooma ɗan kosam ɗo, ɗan o tappay ɗan jooni si ɗan hibbi kanko o waataa e gollitirde on tuma en heɓay ka metten. Nanugol makko ɗun ɗon o ƴetti o martini korun kun fii wota kun hibbo. O anndi kanko mo sikka ɗon o bonniti koddori e Allah on. On tuma ɓay ɓikkun kun wulli yeeso neene mum wi'i, "Jooni non kosan ɗan ɗan dirti hannde kadi en waawataa heɓude ɗoo ka ñaamen." Ko honɗun neene on wi'i ɓiɗɗo on? O wi'i, "Jeyɗo kosan ɗan hannde kadi ɓay o bonnitii ɗun ɗaa o maayay woni sadaka waɗee, na'i hirsee, en hendoyto on tuma ɗon teewu ko ñaamen." Ɗun ɗon non tawi o waawataa bonnitude. Anndi ko ɗun woni si o accuno kosan ɗan ɗan hibbiɗaa, koy kulloy ɗon koy ñaami, o maayataano no gasa kanko, parce que hari Allah hoddiri koy koy ñaamu. Kon ko o sikki ɗon non kanko o bonni, o ɓurtu compliquande hoore makko. Donc si CNRD on no marno hakkil, ɓe faamayno message divin arɗo on ka maɓɓe. Mo ɓe hoyɗi on, ɓe anndi trahison waɗay, ɓe anndi kamɓe tigi taw ɓe trahisi, ɓe annda non hannde kadi ɓe rekila hara ɓe waɗaali ko ɓe waɗi ɗoo ko. Donc, ngi acharnement wi fof ngi ɓe woni e waɗde ɗo, ɓe anndi hannde kadi ko déclin maɓɓe on woni e waɗde. C'est juste une question de temps. Ko hombo atoto heɓude décision sur l'autre pour l'abattre, ko ɗon hannde kadi wona. Film on ka fin makko hannde kadi wonde. Mais ko honto woni ka enen maapotoɗen no waɗen astaghfirullahi buy? Wattanen kadi yilay ko wonɗen waɗde kon. Ko parce que ko ɓe waɗi kon enen kadi hibba en. Parce que ko kamɓe hikki yeeso. Allah no lettira hoɗo yele fii neɗɗo gooto, himo yaafano kadi hoɗo yele fii neɗɗo gooto. Ɓee ɗoo ɓay tun hiɗen woni solidaire e maɓɓe, indirectement ou inconsciemment, hiɗen wallitaade ɓe, enen kadi ko ɓe woni e waɗde kon yiltitoto e meɗen. Sabu Allah waylataa ko woni e yimɓe ɓe sanzaali ko woni kon e maɓɓe. Yimɓe laamotooɓe en ɓen ko e men kadi ɓe iwata ɓe laamoo en. Ce qui veut dire bonɓe ɓen e meɗen, tant que en laɓɓinaali ɓerɗe meɗen e golleeji meɗen ɗin, en heɓay toujours sifa ɓen ndundarankeeɓe ko Allah lettira en ɓe. Moustapha Farabanna début d'année ɗo 2021 ɗo o silmi. Tawɗo non ko Moustapha o wiyetee goy. Ce qui veut dire ko julɗo no ma wiyetiiɗo ko julɗo. Kono sabu ko o anndi kon mo gollitirde on jala, o yii tana kon ko waɗi ɗon. 2022 ɗo yahe wontirɓe Maali ɓen annda, o waɗuno conversion, ko ɗum woni o tuubi. O yalti e on jalan ko wonno waɗude. On non Moustapha Farabanna, ko ƴettoowo 4x4 V8 walla okka goɗɗo. Tellement que o mari kaalisi. Piiji bus no wowlanoo e hoore makko, kono ɓay o tuubi hannde ɗo, o yaafanoo lan kon ko mo woni e wowlude ɗon, mi yiltitotaako e mo, mi ƴettu mo tun exemple. Yo Allah taw jaɓanii mo kon ko o tuubi ɗon, yo Allah ruttu mo e kala ɗin ɗi o wonnoo, o wona o laɓɓina diina makko kan, sabu o ƴetti otowal o okki on karmokooɓe o, conseil ɓe mo yo ƴettu ko laaɓi kon. O wattano no yila moƴƴa, parce que mi yii vidéoji makko, ɗi tawata yimɓe aray ka makko barkinoro woyo torano ɓe. O annda goɗɗo si jokkii tun jalankara han jalanji ɗin accitirta mo. Sabu jawdi ndi o jogii ndin taw ko kanji woni ko woni mo e wallude e muɗum en. Kala on ti yaltirta e mum. So tuubi yo seedu kadi e kala jawdi ka wonno e muɗum. Annduɓe ɓen fof bone jalan on, anndi bone ko wiyetee kon karmokooyaagal e mbile, hino anndi ko yo Alla danndo ma e luttude e muɗum. No mari non doole moƴƴa wonande on hooliiɗo. Kono on yi'ii Annabi Yuusufu ko waddunoo kon e kahanaaɓe yeeso yimɓe ɓen, e Annabi Muusaa kañum kadi ko waddunoo e mbileeɓe ɓen yeeso Firawna. Ɗum ɗon ko hollugol haa honto ko wiyetee kon, "Qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa," maa ɗum, "Ma ji'tum bihi sihr, inna Allaha sayubtilu." Hino anndaa mbileyaagal ngal haa hannde ka ɓe wi'i ɗon, "Inna kayda shaytani la da'ifa." Inna kayda shaytani da'ifa. Ɗum ɗon hino anndaa kala on jokkuɗo ko ɓe wi'i ko, "Mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya ka mathalil ankabuti ittakhadhat bayta wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun." Symbolique mo Alla waɗi on ɗon. Ko homɓe no woni ɓen mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya? Misal ɓen ƴettuɓe jogitii tanaa Alla wallindirteeɓe, ko ɓen ƴettuɓe ɗi sanamuuji e ɗi jalanji wi'i no gollitirde. Alla non wi'i mathalum ka mathalil ankabuti ittakhadhat bayta, o ƴetti kadi marijawowal debbowal ngal. Tawngal ngal ko ngal ɗoo ɓuri bonude e kulle ɗen fof. Marijawo gorkowal ngal e debbowal ngal wonande ɓen ɓe anndaa. Marijawo debbowal ngal, si gorkowal ngal reedinii ngal, ngal waray ngal. En d'autres termes, marijawowal ngal, si ko yo ngal heɓu, ngal waray baaba ɓiɓɓe maggal on. No ɗe ariri, ɗe jillondiri. Neenewal ngal anndi ƴettii reedu, ngal waray baabawal ngal. Hollugol ngol haa honto taw kañum jalan on, si a waraali ɓiɗɗo maa wo, a waray siɗɗo maa, maa wara karmoko maa, maa wara. Ɗum ɗon taw déjà c'est par principe. Jooni non an ɗen golle ɗe tawata ko maa itta goɗɗo sadaka, an ɗen golle a yaha e majje? Ko majjere njande tun e bone seytaane waɗirta ɗum. Hulataa non ko mi woni e wowlude ɗoo kon non goy, ko teddungal mi woni e yewtirde. Ngal ɗon Alla symbolise ngal wi'i, "Ka mathalil ankabuti ittakhadhat bayta." Wondema hino wayi wa ngal tuma ngal moƴƴini suudu. Jooni non kanngal suudu ko waɗirta ko fii yo ɗuwe. Kanngal non ko kanngal woni e arde ɗuwa suudu maggal on, ngal waaloo ka hoore gaaraaji maggal. Ce qui veut dire o karamokoojo mo wonɗaa yaade ka mun ɗoo yo walle, ko an woni mo e ñamminde. Ko si a addii o heɓa, si mo wawno haɗi o waɗana hoore makko kanko, faamaa ɗum ɗon taw ka hakkil an neɗɗo on. Donc ndun suudu ɗoo yo ndu ɗuwe, ko an woni ndu e ɗowde. Ko ɗum waɗi so o waɗi symbolique ngal marijawowal ɗon. O watti ɗon non, "Inna awhanal buyuti la baytul ankabuti." O woondiri ko ɓuri jaasude kon e bonude e cuuɗi ɗin, ko suudu ngal marijawowal. Ce qui veut dire ɓurɓe e jaasude ɓe wonɗaa e gollindirde ɓen, an o hannde ɗoo, wonɗo e waɗande CNRD ko woni e waɗde kon, mo wonɗaa e gollidude e muɗum on, hooliɗaa ko on karmokoojo maa ɓuri jaasude e maɓɓe fow. No metti non faamude ka yimɓe wata fa. Parce que seytaane mo cuɗinani, fertani laawol, o wata yiide bonnereeji ɗin. Ko yiyata ko moƴƴereeji ɗin tun. Lannata ka yimɓe contactimmi ɗoo, lanndagol lan blogueur ɓe, ko hombo woni o karmokoojo wonɗo e waɗande lan fii yo mi heɓu ɗii vues ji. Mi wowlata innde maɓɓe ɗoo hannde, mais ils se reconnaissent. Ɓe anndi ko mi jaabii ɓe ken. E ɓen contact ɓe lan wii no mari kañum kadi karmoko mun, si miɗo faalaa ballal, ɓe wallay lan. Ɓe anndi kamɓe kadi ko honɗum mi jaabii ɓe. Donc, faamee ɗii réseaux sociaux ji, so yii yimɓe nawna e majji ɗoo, so yii gereeji waɗa e ɗoo, woɓɓe ƴawa, woɓɓe tippo, c'est une autre grande mafia wonɗon e yiide ɗoo. Un monde pourri, mo tawata o waawataa anndude. Laamu ngun kadi, c'est la même chose. Ko mo kala e karmoko mun, mo kala e ko woni e waɗude. O Moustapha Farabannaajo ɗoo, hannde o wi'i o yalti e nder muɗum, kono o yii ko mi ƴettiri exemple kon. Haɗaali laamu IBK ngun yani, haɗaali kadi han jooni Maliyen ɓe men hiɓe sonja. So yiino nde ñande mi wi'i non ko waɗi kon Mali no suti en enen kadi, c'était pas fortuitement mi on non e wowlirde. Fuɗɗoɗen non jooni yewtere nden, aren non jooni ka deuxième point, fii o narcotrafic on ɗoo. En fof en yewtii ɗoo, en wi'i coup d'État on ko waɗini mo kon, ko wondema Doumbouya immi yimɓe muɗum ɓen inni yahee revendique ɗon ka laamu, ka ɓe yahata ton, e, parce que hari innaama kanko o nangete, ɗum ɗon on fof en anndino ɗum wondema ko nangeteeɗo. Kono ko honɗum non tigi tigi wi'iraa Doumbouya nangete? Est-ce que ko parce que wi'aama Doumbouya ittay kañum Alpha Condé? Est-ce que ko parce que Doumbouya hino marno problème goo? Retenon no moƴƴa, jentitoroɗon lan ɗoo hakkil ka mo woni e yewde kon. Parce que ko mo woni e yewde ɗoo ko na wonɗo wo suusta wowlude ɗum. Fii on ɗum wonaaɓe wowleede fii muuɗum ɓen, ka wonɗaa wo e hoore leydi ndin ɓe waawmaa hewtude. O yiɗi o fewndo ɗoo Ansu Damaro ko woni e wiide yimɓe no arde ka suudu makko kon ka o inni o changé numéro téléphone. Taw ƴettu à la légère ka mo woni on e yewtude ɗoo kon. Ko gros risque kadi woni e muuɗum, mais je m'en fous éperdument. Mi hoolataa ko honɗum woni ko mi hoolori. Annde ɗum tun ko Alla woni ko mi hoolori. Mais hiɗe annda fewndo Annabi Muusa arno ka maayo fii lumbugol ngol. Alla no waawno seekitude maayo ngon tun, maayo yorna ngo, ɓe waawa rewde e maggo, ɓe feƴƴa. Kono Alla wi'uno, "Ƴettu, idrib bi asaka al bahra." Waɗu goɗɗum an kadi. Donc, e hoore ko mi hoolori Alla kon, no woodi kadi ɗin wonaaɗi e gollideede e muuɗum. Ko tawata ko woni on e yottinande ɗoo kon kadi mi yewta on heɓay idée an ɗon. Ko homɓe toola en woni e gollidude muuɗum, e ko honto men tippi ko men woni e yewtude kon. Maa ko honɗum waɗi toujours si toola ari jonni on ɗoo information, on ɗaɓɓitay mo parmi tout ce qui est communicant, on yi'ataa on information. Hay presse on namantagol, presse on tigi ko tuma men memmini ko ɓe innata ko wo lever le lièvre si ɓe watta ɗon. Rete no moƴƴa ko mi woni on e yewtude ɗoo kon, parce que ko information mo tawata fewndo ɗoo ni Dumbuya en fof no ƴaarude nguleendi ko mo woni e wowlude ɗoo kon. En fof hiɗen felliti, c'était pour sauver sa peau o immirno force spéciale on. Mi waɗa ɗoo non pause on. En nanii ɗoo o wi'eteeɗo opérateur économique wi'eteeɗo Habib Anne on, révélation mo tawata o salii waɗude on ɗoo ka o nannganoo ko on to o naɓaa. O jaɓaali wowlude ɗoo, mi ekkutuno mo sur film, fewndo ka mi immino e juulugol subaka. O jaɓaali wowlugol ko on to o wonnoo. On yii ɗoo kañum kadi Foniké Nenge ɓay ɓe nanngaama ko innaa taw ɓe naɓaama Kaliya, kanko, ko ton ɓe inni ɓe naɓi mo. Mi interpella ɗoo non, mi rappela en non fewndo wonanoyno piirideede fii troisième mandat on. Kala nannganooɗo hari ko innaynoo ko des hommes cagoulés nannge mo, en particulier o wi'eteeɗo on Bela Ba, un autre citoyen wakkiliiɗo moƴƴa tawɗo o hulaa reedu. Ka ɓe nanngunoo mo, o expliquunoo inni ɓe o yewtidi e muuɗum ɓen ko wonnooɓe wolde wo français laaɓuɗo pos, tawnooɓe ko ɓe cagoulés, ɓe posani mo question, ɓe yaltinano mo kañum kadi équipement ji holluɗi wondema ɓe anndi ko wonnoo feƴƴude kon fop. Ɗum ɗoo, c'est juste entre parenthèses mi woni e wowlude. Ko yewtunoo ɗum ko émission wi'eteeɗo Nostalgie Africa 2015. Ko honɗum mi irbitanta on ɗii ɗoo fow, ko jonnugol on seede ko mi woni e yewtude kon. Donc, groupement de forces spéciales on ɓe faaminan en tun wondema, ils n'en savaient rien. Ko ɓee ɗoo wonnoo waɗde kidnapping ji ɗin fop. En fankan ɓe tun ɓay hari ɓe waɗii coup d'état on, mais fop no anndunoo ko ɓee ɗoo wonnoo waɗde exaction e kidnapping. Parce que moyen ji ɗin fow ko kamɓe jonnanoo, ko kamɓe nanngaynoo nanngetenooɗo. À leur tête kañum Dumbuya, kono o jaɓataano wowlugol si entrevue no waɗde, parce que accent makko on annditete, français makko nden kañum laaɓa. Ko ɓee ɓe annduɗon ɗoo, Aliya en e nannduɓe e maɓɓe, meenayno an interrogatoire ji ɗin. Ɗum ɗon déjà ko entre parenthèses, tun mi woni on e yeetaade fii yon faamu, en tombini masque maɓɓe on hannde kadi, ils sont obligés de se dévoiler, ɓe waɗa golle maɓɓe ɗe ɓe anndiranoo ɗen. Ɓe faaminanno en tun wondema qu'il n'en avait rien à voir avec ko wonnoo waɗde kon. Ɓe faamini fof ko kañum Alpha Condé wonnoo waɗde. Yiltitoɗen non histoire on, fop no anndunoo himo duwanoo nanngeede. O immini go fayɓe makko ɓen yo yaw yewtida e Alpha Condé fii kon ko imminaa contre maɓɓe ɗon wota waɗu, wota o nannge. Ko wowlaa kon ko wi'aa ko parce que hari mo fonnduno waɗde coup d'état. C'est pas vrai. En yewtiino ɗoo implication Russie ɓe ɓen kañum kadi e par rapport e ko wonnoo feƴƴude kon Lagine. Ɗum ɗoo fof en yewtiino fii mo en yiltitotaako. Mais anndon hiɗen jonna ɗoo information pour puusugol goɗɗum goo kadi yo waɗu. Hannde non henndoɗon non la version tawɗo on ko sans ambages ko honɗum feƴƴi. Fii on waawa faamude moƴƴe, annditon quelques jours ado kañum coup d'état on waɗude, ado kañum Monsieur Alpha Condé yawde nun Turquie, saisie record de drogue waɗuno Lagine. Hiɗon annditi ɗum ɗon ka? Mi faalano waɗande on ɗoo juynana on ko feƴƴunoo kon e kanko tigi Alpha Condé ka o yewtunoo kon par rapport e on drogue. Mais tawɗen direct on o juutay. On tuma ɓe nannguno 21 ou 22 colis, woɓɓe inni 23 colis. Ɗin 23 colis ji ton, 19 muti tawɗi ɗi yiitanooka fii mun. Hiɗon annditi ɗum ɗon ka? E ɗin kañum kadi innaaɗi ɗin ko trois ou quatre colis hewtinoyanooɗi ɗin ka département ka OCAD. Ɗin ɗon kadi vérifiano tawa ɗiɗi majji on hari ko bantara wonno e nder muɗum, tawi na drogue tigi tigi wonno ton. Moussa Moïse yewti moƴƴa fii on problème ɗon. Ko ɗoo non faamoton ko honɗun waɗi si Moussa Moïse ƴetta waɗa ka direction o ɓanna ton. Ko ko mi woni on e yettaade ɗon, mi faala yo on saakito moƴƴa yewtere nden, parce que ko révélation ɓurɗo e mawnude on, e ko honɗun woni CNRD, ko honɗun kadi waɗi coup d'État on fii en anndu honto wonɗen. Donc on direction saisi ɗon annditon non Lagine, ɓay tun hannde kadi kañun Général Embalo waawi maîtrisude côté Guinée-Bissau on. Hannde kadi kala ko woni narcotrafiquant woni e tournude e monde on, woni ko kon ko ɓe woni e gollirde Europe, woni kon ko ɓe woni e gollirde Amérique latine e Amérique du Nord, fop ko woni e iwrirde si ittoyaama Amérique latine ko Afrique taw woni e transitirde, iwa non Afrique saakite un peu partout. Anndon ɗoo non no woodi sous-marin mutoowo Brésil, maa mutoowo Mexique, maa mutoowo Colombie, o suppitoyke woo ka côte ji africain ji. Particulièrement Lagine, on nanii ɗon innde portooɓe, tawɓe ɓe nanngano haa gasi ɓe accitaa kañun kadi ɓe yalti. Ko ko mi woni e yewde ɗoo kon, les preuves existent. Ko révélation njano mawnuɗo risqué de haut niveau wonmi e jonnude on ɗoo. Donc no woodi cuuɗi fewndo ɗoo nii dans le littoral Lagine. Iwi Lambanji on, haa ari hewti Kipe, e ɗii hôtelji ɗi annduɗon ɗoo fow, tawoowo ko conndi tun wonaa yeeyeede e ɗin ɗoo. Cuuɗi no woodi yele tawooji ko ɗun ɗon tun woni e circulde e majji. Donc Lagine ko plaque tournante hannde ɗoo. Mo tawata non kañun fewndo Alpha Condé ɓay tun fii mun furñitike. Mi waɗa ɗoo non pause, mi anndina kanko Mamadi Doumbouya, ka wonnoo leyɗe Porto, ɓay o immike o arii Hollande. E waɗiino ɗoo histoire makko on, ko wonnoo lanndornoo ɗon kaydi. Ɓay o heɓaali kaydiiji ɗin ɗon, o welduno e kañun ɓen narkooɓe wonnooɓe e yeeyude kañun bantara on. O weldi e maɓɓe ton, dont certains que nous connaissons, dont certains tawɓe hannde ɗoo ɓurɓe ɓen ɓay o hendike laamu ngun. Ɗoo yo hendo taw laamu ngun, o immino taw ari ko ɓe innata ɗon Liège. Ɓay o woni Liège ɗon, ko ɗon ɓe conseil mo ɓay mo darii moƴƴa, yo yahu o naata ka Légion. Fii non maskugol hoore makko moƴƴa, hara anndaaka ko non o jombidiri o debbo gendarmejo ɗoo. Ko ɗun ɗon waɗi blanchisi mo hannde kadi tawa passé makko on ɗaa yewtetaake fii muuɗun. Annditon non identité mo lanndori kaydi on ɗaa honno Hollande. Parce que on tuma hari kolli takketaake. Mo lanndori on naa on kañun kadi o lanndori kañun kadi France. Donc ni France tigi ɓe remontude taw ɗun ɗon. Passé makko on ɗon imo mari on problème ɗon taw. Crime kadi ko tawi o waɗi kon ɗoo en cause de son statut d'ancien français, ancien légionnaire. Ɗun ɗon kadi no planude hoore makko ɗoo. Anndon haa on to problème mo Mamadi on mari on fewndo ɗoo, waɗi si o woni panthère blessé. Awa, comme si cela ne suffisait pas, ɓay o hewtitoyi Lagine, o hendike laamu ngun, o nelitani kala ɓen ɓe wonnoo waɗidude fausse carte de crédit, ɓen ɓe wonnoo e waɗudude on mafia maɓɓe mo ɓe woni e waɗude, mo tawata hay motaarɓe no tawa e gang makko on. Fow non no anndi kon ɓe innetee motaarɓe ɓe. Mi jonnataa inɗe maɓɓe ɗoo pour compliquer la situation, mais ɓee motaarɓe tawɓe ko tatouéɓe, tawɓe ɓen ɓe arii ɓe hewti e boîte, hiɓe mari kañun kadi ramification un peu dans le monde, pays kala hiɓe mari représentant maɓɓe, pays kala hiɓe mari on organisation. Ko dolnuɓe tellement que hiɓe waywa état kamɓe kadi. Ils fonctionnent comme fonctionne un état. No anndirɗon non hiɗon yewta fii ɓee Illuminatiiɓe, ko ɗun wi'etee ɓee faramaçonɓe ɓen. Awa kadi o crime organisé ɗoo kañun kadi ko non ɓe wayi. Ko ɗun ɗoo non explique fii honɗun ɓe ittani Tiegboro. Watta non non yera moƴƴa, ko ko mi woni on e yewtude ɗoo. Parce que mi yeetike on fewndo ɗoo, hino dillude ni Mamadi ka wonɗon kanko e clan makko on. Parce que ɓe anndi yahi fuite, ko ɓe wondi ko nder ton, ɓe trahisindiri haala ka yaltoyi. Ko ɗun ɗon non addi o direction investigation wonɗo on fewndo Lagine. Tawnooɗo on justement o intéressino e ka Lagine on. Wonɗo ka FBI, parce que on direction DEA, ko tawɗo ko relevuɗo e ministère de la justice américaine on, ko waɗidoowo mo gollida e agence ji tati kadi. FBI on, Bureau fédéral des investigations on, himo gollidude kañun kadi e douane américaine on, ko ɗun woni douane wonɗo on ka nder, mo gollidude kañun kadi e département immigration e patrouille frontalière on. Ɓe inna ɓe Border Patrol. Ɓee ɗoo généralement ka ɓe ɓurata opérude kaka frontière entre États-Unis et Mexique. Parce que conndi goo kaka leydi naatirta États-Unis. Donc ɓee ɗoo hay woɓɓe tawaaɓe maɓɓe hino tawaa e ɗin. Piw wonkun hawmi hulɓinii kun kadi toowu ko moƴƴa wonkun très sensible mi woni on e yewtude ɗoo. Wonɓe ɓen États-Unis no anndi ɗii départementji. Ɗii ɗoo non départementji fof marɗo on, ko ɓe innata kon juridiction, gollugol à la fois ka nder leydi e ka yaasi, ko mo ɓe innata ɗoo DEA. Ko direction, ko ɓe innata kon Drug Enforcement Agency. Ko ɓee ɗoo tun waawi gollude ka leydi, golla kadi ka yaasi. Hiɓe mari kadi non direction d'appui. Ko ɗum woni FBI on. Justement non, quelques jours ado coup d'état on, hay ɓee ɗoo ɓe arii la Guinée, ɓe dressi liste ɓen tawɓe ɓen ko impliqué e nder mum, parce que ko kamɓe wonno hay ko alerti kañum général Embalo fii coup d'état wonno ɗon waɗde ka makko ñande conseil de ministre on. Ko mi on ɗum mi woni o yettoranaade ɗum, ko yon anndu gravité hannde ɗo ko waɗi ɗi coup d'étatji no waɗude dans la sous-région. Mi yewti non dans l'autre vidéo, organisationji tati wonɗi e waɗde déstabilisation on dans la sous-région. Ko ɓe woni e wiide ɗo ko djihadisme, ko terrorisme, mi yeetike on hankin, mi yeetinoke on ndeya ñande, ko honɗum woni missionji ɗin hecci hankin ɗi CEDEAO mari ɗin, e ko honɗum woni prioritéji maɓɓe ɗin. Ko honɗum mi woni on e jonnirde ɗum ɗo fof, ko yiwan waaw faamude moƴƴa annden bandiiji ɗi wonɗen gollude e muɗum ɗin. Waawen anndude kadi combien de fois et pourquoi situation guinéen on fof no duwa daraade comme un seul homme, parce que na en accu leydi meɗen ndin ndi wona état narco. Hannde kadi insécurité on ko kidnapping, rançon, wargol yimɓe. Ko honɗum non wattoto e yiide sifa wano Colombie, yimɓe tere maɓɓe hino un peu partout no éparpillé, parce que kala mo ɓe anndi divulgué ko ɓe woni e waɗde kon, ils vont terminer avec lui. Ko ɗo non faamoton ko honɗum waɗi si goɗɗo hay si tawi mo ka laamu tun mo faala démissionde, o suusata démissionnugol. Hannde ɗo ni si on anndu ɓe jaspooɓe yawɓe ton ƴetti fonctionji, ƴetti posteji nder ton, hiɓe maapi no ɓe yaltira ka gouvernement kono ɓe suusata parce que ɓe anndi ɓe waray ɓe. Ko nébuleuse njano wonɗen e gerdude ɗo e muɗum, ko problème njano non naatuɗen ɗo. Wota gooto non hulanan ko moni e wowlde ɗo ko. Fii honɗum moni e wiide wota gooto hulanan, mi yeetike on so yii pallardi ndin ka teela, annde ndi anndi on to bukkol ngol woni. Donc, ɗum ɗo fof ko gere attaquegol tun direct on ɓe woni e waɗirde ɗo. Mais vous avez encore tapé poteau. Parce que o direct mo on ɗo yiide ɗo, ka o woni ton, ka o sécurisa ton, imo tiiɗi, ɓe waɗde noon, ɓe forsude moƴƴa non ɗo. Ɓe forsude moƴƴa pour pouvoir darnugol mo ɗo, mais vous avez encore tapé poteau. Mi naatanta on e détailji ɗin fof, annde tun non ɓe naati la Guinée fewndo ɗo, ɓe waɗde investigationji. Ɗin investigationji ɗi ɓe woni e waɗde ɗon nun, haute responsabilité, haute personnalitéji CNRD on, hannde ɗo no woni impliqué, ɓe woni taw huluɓe. Anndon non o cortège mo yiiɗon ɗo, o ɓe waɗi ɗo blindéji yo circule e hoore ɗum on. Ko tawooɓe ko yerɓen ɓe ɓe faamotiri e nder muɗum woni e nder ɗen blindéje. Ɓe ɗuuɗaa fewndo ɗo. Ɓe ɗuuɗaa few fewndo ɗo. Anndi